Herkese merhabalar. Solunumla ilgili olan en büyük problemlerden bir tanesi de balgam çıkarma ya da balgam çıkaramamadır. Ee, Balgam çıkartılan kronik akciğer hastalıklarında yani bronşektizi, kronik bronşit, kistik fibrozis, idiopatik pulmoner fibrozis gibi durumlarda ve bazen de öksürmeye güçleştirici işte akciğer ameliyatları, göğüs kafesi ameliyatları, kalp ameliyatları, mide, bağırsak ameliyatları gibi durumlarda da yine balgam çıkartamamak oldukça can sıkıcı bir hal alabiliyor. Balgamı daha rahat çıkartabilmek için bazı yöntemler mevcut. Daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum postürel drenaj ve manuel teknikler, perküsyon, vibrasyon gibi teknikler oldukça balgam atmak için işe yarayabiliyor. Yine derin solunum egzersizleri balgamın hareketliliğini arttırarak, diplerdeki balgamı yukarıya taşıyarak daha az öksürükte atmanızı sağlayabiliyor. Etkin öksürme tekniklerini öğrenip uygulayarak uygun koşullarda daha çabuk balgam atmak, daha az eforla balgam atmak sağlanabiliyor. Eğer kanama gibi bir durum yoksa balgam çıkarmayı kolaylaştırıcı cihazlardan yardım alabilirsiniz. Yine su tüketiminize eğer bir kısıtlama yoksa dikkat etmeniz gerekiyor. Günde 2-2,5 litre su içmeye gayret gösterin. Su en iyi balgam söktürücülerden birisidir. Hem de boğazın kayganlaşmasını sağlayarak balgamın daha rahat hareket etmesini de sağlar. Bunun haricinde balgam söktürücü ilaçlar zorda kalındığı durumlarda doktor tarafından reçete edilerek uygulanabilir. Ancak burada kesinlikle tavsiye ile balgam söktürücü kullanmayın. Yani farklı hastalıklarda, farklı durumlarda farklı balgam söktürücüler kullanılabilir. Mesela eğer kistik fibrozis gibi bir durumunuz varsa bu durumda dornazalfa içeren bir şey kullanılmak gerekebilir ve doktorunuz bunu uygun görebilir. O yüzden lütfen tavsiye ile balgam söktürücü kullanmayın. Yine yapılan en büyük hatalardan bir tanesi öksürükten yorularak, öksürükten sıkılarak öksürüğü kesme çabası. Bunu kesinlikle doktor onayı olmadan yapmayın. Çünkü balgam varken eğer öksürüğü durdurursanız balgam çıkamadığı için hem bir noktadan sonra sizi tıkamaya başlayacak. Daha zor nefes alıp vermeye başlayacaksınız. Karbondioksitiniz yükselmeye, oksijenizasyonunuz bozulmaya başlayacak. Hem de oradaki nemli yapışık ortamın üzerinde bakterilerin üremesi ya da eğer balgam herhangi bir yeri tıkarsa oraya hava geçişi olmayacağı için oksijensiz ortamda üreyen bakterilerin üreyip sizi enfekte etme, daha büyük problemlere yol açma gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. O yüzden lütfen bu tip ilaçları tavsiyeyle ya da kendi düşüncenize göre başlamayın. Doktor onayıyla, doktorun muayene görüşlerinden sonra başlayın. Yine kronik bir şekilde balgam çıkarma durumu olan hastalıklarda lütfen balgamınızı takip edin. Balgamın yoğunluğu artıyor mu? Daha yapışık bir hale aldı mı? Kan geliyor mu? Ya da renginde bir değişiklik oldu mu? Normalde beyaz ya da şeffaf gelirken artık sarı, yeşile döndü mü? Bu tip durumlarda da doktorunuza müracaat edin ki balgam tetkiki yapılıp vakit kaybetmeden tedavinize başlanmış olsun. Sağlıklı günler.